Eesti rahvas ei ole aastasadade jooksul kaotanud tungi iseseisvuse järele. Põlvest põlve on temas kestnud salajane lootus, et hoolimata pimedast orjaööst ja võõraste rahvaste vägivalla valitsusest. Veel kord Eestis aeg tuleb, mil kõik piirud lausa kahel otsal löövad lõkendama ja et kord Kalev koju jõuab oma lastel õnne tooma. Aga kaks aastat on rohkem.